Surang onda lah payah, lah apo lagi kok jo oto. Pas sakik taraso bana nak kalua payah, Ndeh, ya. Iyo, payah. Payah bagendong. Ha, tu badan sakik, ha, jo kayak badukuang. Bayang ka sabarang badukuang, ah. Awak tampuah tadi jo onda, Mak, deh, kate-kate kaki nyo. Iyo, dah kayak itu. Iyo, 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 iyo. Kok dapek dicor jalan kamari, bia mardeka lo kami di Kampuang Baru ko namonyo. Itu pintak jo pinto, kok lai dapek lah, ya. Mudah-mudahan ada, insya Allah, ado yang mandanga ko dah. Ah, iyo, iyo. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Mimin kini sanak, lokasi di Jorong Kandang Jambu, Nagari Koto Anau, Kacamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Jadi, kampuang nan ka Mimin kunjungi kini ko sanak, tapancia sanak, terpencil bahasa Indonesia. Di siko hanyo ado tujuah buah rumah sanak, ya. Dan mode apo pesona di situ beko sanak, mari ikuti Mimin seperti biaso sampai selesai sanak. Yo, lanjut, lanjut, lanjut. Mari kito mulai perjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, ya. Iko adalah nan partamo kali lo Mimin singgah ka kampuang iko, sanak. Baru kini dulu. Tu kampuangnyo di sinan, sanak, ya. Tu sinan. Kito langsuang sajo ka sinan. Mimin lah panasaran lo. Mode apo pesonanyo di sinan beko, sanak, yo. Dan mudah-mudahan kito basuo jo warga siko beko, sanak, yo. Kito ajak warga maota-ota seperti biasonyo. Kalau kito caliak siko, padi sadang batanam, sanak, yo. Tu ado warga sadang batanam sinan, sanak, yo. Kalau di balakang kito tadi alah manghijau. Tu lah manghijau, sanak, yo. Ha, ko namo, irigasi namo ko. Pokoknyo tampek lalu aia lah. Tu. Kito langsuang sajo, sanak, yo, ko simpang ka kampuang ko. Masih jalan setapak, sanak, yo. Tadi pas kamari Mimin cubo lalu jo onda siko, dak ante. Dak ante angan Mimin lah lewat siko lah, sanak. Yo, jalan setapak lah, sanak, yo. Mudah-mudahan siap kito syuting di siko, sanak, yo. Dicaliak lah. Siang ka caliak, sanak. Yo, tebak, sanak. Mudah-mudahan jalan ko rancak isuak, sanak, yo, siap kito syuting di siko, yo. Kito sudah mulai. Masuak. Tu sanak sudah mulai nampak rumah sanak, ya. Dan di partamo kampuang ko sanak, kito ditemani oleh pohon cangkeh sanak, ya. Cangkeh ado kulik manih, di ujuang batang karambia, kelapa bahaso Indonesianyo. Kelapa atau kerambil sanak. Kito lanjuik lai sanak. Ah, ko rumah partamo di kampuang iko sanak, yo. Ah, ko. Ko ado nenek sanak. Assalamualaikum, Dek. Assalamualaikum. Sadang mangan, Dek, Dek? Mande ko sadang mangkiki lo sabik. Sabik? Sabik banyak abih, yang lamo dibali je. Oh, dak pai ka sawah kini doh? Kini lai dak ka sawah, mah lai di rumah, ah. Lai dak payah pai-pai, misalnyo kok abih nan ka dimasak deh? Antu payah. Payah, ya? Iya. Gas kenyo. Hujan hari dia ndak dapek lalu kina lakuyuk jalan. Iyo, iyo, iyo. Balah bedonyo. Awak se tadi ampia tasilinci lai. Alhamdulillah, ndeh lai ado yo jalan kamari dah. Iya. Mudah-mudahan siap ko ndeh, labiah laweh lah jalan kamari ndeh. Iya. Yolah, ndeh, makasih banyak ndeh, izin wak ciek caliak ka dalam ndeh yo. Iyo, caliak lah. Ah, ko contoh sanak, ah. Maligas bajujuang sanak, ya. Iyo. Wah, ni kan. Ndeh, wak ka dalam ndeh. Iyo. Ah, yo jauah-jauah baligas tadi ni. Iyo. Ah, jauah. Jauah sanak. Oh. Beko lah. Pesona siko sanak, ah. Bayo parjuang siko. Barati bara buah rumah ado siko ni? Lapan. Lapan? Iyo. Oh, lapan dak tujuah lah, ya? Tu di balakang tu. Oh, ado ciek. Barati lapan. Ampek lai, dak salah. Ampek lai, ya? Iyo. Barati lapan buah rumah siko sanak, dak tujuah lah, salah sabuik Mimin tadi sanak, ya. Makasih informasi ni. Kito cubo lo ka situ lah, ya. Kalau cuaca kini sanak yo, alhamdulillah cerah dan saketek barangin sanak yo. Saketek barangin. Tapi kalau dak lo barangin, dak lo bisa kita bernapas sanak yo. Ah, ko sanak ah. Ternyata mode ko pesona siko ah. Ha, kito langsuang disambuik oleh wawau sanak, seperti biaso. Kito disambuik oleh wawau. Hitam warna sanak. Ko a sanak yo. Ko dapua mungkin sanak yo. Yo, dapua tampek masak yo. Kito lanjuik kamari sanak. Oi, rami siko deh sanak. Oi, masya Allah sanak, dapek bana pesona siko sanak yo. Ha. Oi, rami ah, Pak. Iyo, rami ah, Pak. Assalamualaikum. Oh, rami ah, ha, Nek. Hai, Nenek ah. Nek. Ko sadang mangan deh ko? Lai bande lai urang siko dak? Lai dak? Lai bande lai siko sanak. Alah bara umua ande deh? Lah 65. Oh, 65, lah dapek bonus duo, duo. Dapek bonus duo. Yo, sehat salalu, Ndeh. Yo. Pak. Yo. Tek. Yo. Ndeh. Yo. Oi, lai rami siko, Ndeh, yo. Dah. Lai. Jadi, yo, baa siko dah, kalau pai kalua nyo, baa? Kalau di siko pai kalua, jalan satapak bisanyo. Biaso lai bisa onda masuak, kini dak bisa jalan onda masuak kalua lai dah. Lah lamo takah tu dah? Iyo lah lamo ngah. Sajak dari awal mungkin, dari partamo ngah. Lah ka mode iko je kami di siko ngah. Yo, jadi, apo harapan Uda kiro-kiro, Uda? Kok dapek harapan kami ko kan jalan ko ado baru babukak baru. Iyo. Ah, kok dapek dicor jalan kamari biar mardeka lo kami di Kampuang Baru ko namonyo. Yo, tu pintak jo pinto kok lai dapek lah, yo. Kok lai dapek lah. Mudah-mudahan ada, insyaallah, ado yang mandanga ko dah. Ah, iyo, iyo, kok dapek iyo tu dah mandanga. Iyo, iyo. Sehat salalu dah, yo? Alhamdulillah. Ah, kalau etek, ado tambahan dari etek dak? Iyo, kok dapek je. Samo. Ah? Samo, dapek iyo, samo se. Iyo, nak samo lah. Iyo, dapek jo jalan. Jalan nan apo, nak? Yo, rancak kampuang di jalan, nak. Kami jalan nan penting. Kok tumbuah sakik payah. Kok karajo onda, jalan buruak. Kok karajo oto, surang onda lah payah. Lah, apo lagi kok jo oto. Pas sakik taraso bana nak kalua payah, Ndeh, yo. Iyo, payah. Payah bagendong. Ha, tumbuah badan sakik, ha, jo ke badukuang. Bayangkan sabarang badukuang, ah. Awak tampuah tadi jo onda, Mak, deh, kate-kate kaki nyo. Iyo, dah kaitu. Iyo, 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 iyo. Apo lai ka buliah, iyo dapek ndak, ah? Jalan no, yo, dak, yo. Jalan no. Ado se jo semen gak sameter, ah. Lah jadi. Lah jadi nak, yo. Iyo, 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 iyo. Mudah-mudahan didanga lah. Iyo, didanga sanak, yo. Iyo. Ah, iyo, bade tu dapek, Pak, yo. Iyo, kok dapek, iyo, bade tu nah. Dapek lah coran jalan kamari ko nak. Iyo, amu sameter jadi, yo, nak, yo. Jadi, yo. Ah, mode tu lah keadaan di siko sanak, ah. Gitulah mode tu kan. Tapanci yo, tapanci kampuang. Iyo, tapanci. Kampuang tapanci siko namonyo, Pak. Iyo, iyo, iyo. Guak Bayu, eh. Guak Bayu, yo, namo ketek nah, kalau jorongnyo Kanang Jambu. Namo ketek Guak Bayu, yo. Iyo. Ayo, Pak, makasih banyak wakatu, Pak, yo.